Sechidava tukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 21 August 2024. Bon Kalindo, president wa anthu osauka komanso mwini wake amene ali ndi president wa Malawi First, lero pa 21 August wayankhula zokuti dziko alilowesa drama. Mukufotokoza kwa Bon Kalindo akuti azitsogolera athu zomwe akuchita za drama, ndipo wayankhula motere: kwa amene simumadziwa mukuyenera mudziwe lero kunena kuti ng'alulization ikamachitika simayang'ana nkhope, simayang'ana chipani, iyoyo imangong'alula, ndipo siyang'ana kuti ati kaya munthuyo ndi m'busa, kaya ndi CEO wakuti, kaya ndi wa chipani chanji, kaya ndi bwana otani, kaya ndi wa business otani. Ng'alulization ikafika imangoswa kuswa basi. Ena amandiyimbira dzulo mafoni kumandifunsa kuti kodi mwatani, kodi ikumveka ngati ng'alulization yanu iyi mukuchita ataki convention ya DPP. Ndi nayankha kuti tuwe imeneyo ndi kung'alulako sitimaona nkhope. Activism yeniyeni imayenera izikhala well balanced. Munthu amene ali activist kapena activist samafunika kuyang'ana nkhope kapena kukondera wina aliyense. Imangofikapo nthawi kumuyong'alula kung'alula basi, wina khaya zimpweteka khaya sizimpweteka, zimenezo ndi zache. Nthawi ina acheya Abakiri Muluzi akulamulira dziko lino adanenapo kuti kulamula dziko ndi serious business. Ndakhulupirira tsopano kunena kuti kulamula dziko ndi serious business, ndipo ngati susamala, ngati ukulamula masitayilo ako olamulirawo, ngati usukhala mwa serious, ndiye kuti ukhoza kulisandusa dzikoli kukhala la drama. Apatu tsopano mukhoza kuona Malawi kunena kuti atsogoleri onse amene apita mbuyomu anali anthu a serious kwambiri, ndipo akanakhala kuti ena omwe alira amabwerera ndikumapereka upangiri wa leadership, ndiye kuti lero tikuziona zimwene anthu ena amene ayamba madrama awa bwezi pano zinthu zimwene atazikonza bwinobwino, chifukwa ku Malawi kuno mosanamizana mosabisa apatu kwayambika tsopano what we call Tonse Alliance Ensemble Theatre, and the journey continues. Chifukwa pena paliponse tundi drama, ndipo anthu amene mmasowa entertainment mukhoza kumangoonera entertainment ya ulere, ndipo ndikukhulupirira kuti anzathu awa amapanga entertainers of the year IMBC amene amasankha maakitors okuti samaziwika, samaoneka, olopanga mafilimu kungomva kuti amene amatsogolerayo ndi wakuti amakhoza kumusankha kukhala best actor. Ulendo ono entertainers of the year ngati sisankha vice president komanso president wa dziko ngati ma best actors, ndiye kuti ndino anthu okondera kwambiri. Apatu dziko lafikapo pa inde pa drama yeni drama. Ngati wina sayitanisa anthu kuti akaonere ku holo chaka chino ndikukayika kwambiri. Kwa akuluakulu, yes, cheya sananame kuyendesa dziko, it is a serious business. Kuyendesa dziko sizachibwana iyayi, kukufunikira serious minds. Ndipo apa ndi pamene ndaona ine kunena kuti ntchito ina iliyonse imafunika orientation kapinanso kukakhala training imene yayitali kuti munthu uziwe olo za ku parliament zomwezi, kuti munthu ukhale member of parliament kapena councillor umayenera upite ku orientation. Tikanapemphaso akuluakulu inu amene mmaziwa za malamulo
bwezi panonso ofesi ya president ndi vice anthu aja akakhalapo akuyenera kumapita ku orientation kumakaphunzira aziwe the do's and don'ts. Kodi ntchito ya upresident ndi chani nanga ntchito ya uvice ndi chani, chifukwa ngati sitisamala imene ndi imachedwa kuti don'ts alliance assemble theater. Anthu akumva kukoma m'mizimu, ndipo tu kampeni ibwerayi ngati wina sakakumba manda ndi kukayika. Anthu tikuli kupangisa zodabwisatu. Asa wina pakana wafika ku Italy kukapepesa maliro pomwe mwina panchewu pasanafikepo kutyolo sanapiteko kuja kumachoda ku kasungu mangochi kumene kunatisiya anthu aja angozi ya pa 10 June. Anthu asandusa maliro aja tsopano kumangopepesa pena paliponse, wina kuna kulikonse kumangopepesa. Lero tili pa Italy, mawa tikhala tili pa Germany. Bwanji kwafuza kuti mabwera kuzadani alira tabwera kuzapepesa maliro. Chikhalire nicho tatu olo pachikangawa pomba kungoyimapo tamona president wa ziko anapita ku North kumwambo ujawo wa Angoni anadusa pompaja. Chikhalidwe chakuno ku Malawi ndichonena kuti munthu mati m'bale wako akamwalira pamene anachitira ngozi pomakhoza kuyimapo mwachisanzo pali nthipe yapo azimayi ena anamwalira akupita kuchiriza zaka zambuyo mu akatolika amapita kuchiriza pa galimoto anapanga ngozi pali nthipe yapo. Koma timaona tikamadusa pamene paja pali chipilala chokongola abale awo amayimapo ndikumapangapo mapemphero ndikupereka ulemu. Koma siku notu director wa drama group wadusapompo pa chikangawapo kupita ku mwambo wa Angoni olo kungoyima kungoperekapo ulemu kuti ningoona kuti kodi ng'ono wanga uja ngozi ja inachitikira pati. Nayenso vaisiso ali kumpoto konkonso olo kungoyimapo kuti abale anzathu ajatu anapangira ngozi apa ningoonapo ndiperekepo ulemu ndiperekepo kapuleya. Ayi ndithu kungodusapo. Amene akumapanga zodabwisa ndi anthuso kuti sizi kuwakhuza. Ayi mwachisanzo tangoona ni zimene wapanga Peter Mutharika asanayambe convention yawo ananena kuti akuluakulu ti ike mphindi imodzi yokumbukira abale athu amene anamwalira pa ndege. Anapanga zimene zijazo anthu ndikukhala pa 1 minute kukumbukira mizimu ya anthu amenewo. Komatu anzawo amene anapangisa kuti alowe mbomawo, amene anapangisa kuti chilima amene anapangisa kuti awinewo facha anthu aja anawina chifukwa cha malemu chilima tinene chilungamo. Anapangisa convention yawo olo kukhala ndi 1 minute olo. Pena paji kumadabo kumane kuti iwe Peter Mutharika iwe ndiwe ndani? Chifukwa mthaija boma limatengedwa akanakhala munthu wina akanakhoza kuyambisa nkhondotu. Koma Peter Mutharika iwe ndiwe ndani? Ine ukumandidabwisa kwambiri chifukwa olo maliro aja atachitika ukanakhala wina sukanapitako ku maliro kujako, akanakhala ena akanakhala kwawo azingodya mapwemvu. Koma iweyo Peter Mutharika wandidabwisa kwambiri. Wapezeka kuti ku maliro kuja unapita kumalirotu kwa munthu amene anatuluka mu chipani mwako ndikukayambisa chache ndikukakulanda soboma. Koma iwe kumaliro ko unapitako. Kuchoka pamenepo wapanga zina zodabwisa kwambiri. Kupezeka kuti siku limene mmapanga ini convention yanu imene ena yapweteka kwambiri komanso kumene ena aphwasamukako ku convention iko unakhala ndi 1 minute silent. Even kulankhula kwako kunali koyanjanisa kuyitana zipani zina zosiyana kuzakhala nawo kumene kuzipani zosusa. Ndiye ndikumafunsa kuti kodi iwe Peter Mutharika iwe ndiwe ndani? Chifukwa ukuoneka kuti iwe ndiwe oupeza mtima. Ndikupempheniso tu bwana kuti mukamapita kumpoto kuja munalengeza kuti muzapangisa nsonkhano kuja mukayimepo pamene pajapo muikepo mapemphero pa chikangawa paja mukayimepo.
chifukwa mwaonesa kuti muli ndi nzeru zina zapadera. Ngakhale ena akhoza kuzitengera zimenezo kukhala kampeni, koma inu bwana siku lina mukamapita kumpoto kaimeni, chifukwa taona awa atonse Alliance Ensemble Theatre director wache komanso osatira wa director wa drama group imeneyi adusapo pamene pajapo pachikangawa paja kuyiwala zokunena kuti olo kungokhala ndi chidwi kuti anzathu anafera apa tiime timakhala nawo limodzi, tiime tiperekepo ulemu. Ayi ndithu kungodusapo ulendo kumpoto kumakapanga madrama. Tonse Alliance Ensemble Theatre as the journey continues. Koma chakachidwa linyondo. Ai, titokoze anthu aja akunkhotakota. Mutamva zulo kuti ndege yagwa munathamanga, ndi pamene mwationesa inu chisanzo chabwino anthu akunkhotakota. Amalawi amene timaziwa ife ndi amenewo amathamangirana nthawi ya mavuto, ndi pamene taziwa ife kuti ndege ikagwa anthu amakhonza kupulumusidwa. Mwatiphunzitsa ndinu anthu akunkhotakota. Zikomo kwambiri anthu akunkhotakota, Mulungu akudaliseni. Ife sitikazi watu kunena kuti ndege ikagwa anthu amakhonza kupulumuka. Sitikazi watu kunena kuti within few minutes ndege itagwa anthu akhoza kupita ndikukapulumusa anzawo. Chimene ife tikuziwa nchonena kuti ndege ikagwa madera ambiri ndiye kuti anthu amaberedwa pamenepo, mafoni amasowa, matayi amasowa, zovala zimavulidwa, sapato zimavulidwa. Koma inu anthu akunkhotakota, Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Makamakaso zino ngakhale tamva kuti anthu ena akusowa, koma mwatipasa chisanzo chabwino anthu akunkhotakota, kunena kuti ndege itati igwe sima anthu onse. Ndege ikagwa amakhonza kupulumusa anthu ena. Taona ni mwapulumusa mzimayi uja. Komanso tamva kuti asozi munalikalikiriki kusakasaka anthu ena within few minutes. Pome ikapita kwa Wandaleku ndiye kuti Wandale zimene zisama alibe nazo ntchito. Iye chimene amaziwa kuchezera ndiye kuti ndi ku convention. Wandale azigonaso pa mpando pakana kugwa pa mpando. Koma akulu amene agwa ku DVV mmagona kwa basi. Komanso anzathu amene munapanga convention yanu ku BICC kunali kugona tumikonono nkati. Koma 10 tikasake ndege 0 kwa 10. Apa anthu akunkhotakota mwapangisa manyazi anthu ena amene amazitenga ngati ndi ozindikira, kunena kuti munthu ukuza kuchezera kusakasaka chinthu. Inu taonani mwachezera pa nyanja ya Malawi kusakasaka azungu tokuti kuno sikwawo, ndipo akamati the warm heart of Africa zikugwiradi, inu munathamanga kukasaka anthu. Kunoko ngati anthu angachezere ndiye kuti ndi nkhani ya ku convention ndi ku chalichi. Komanso ku chalichi kuti akukachezera kuti azikanyengako, osakhala kuti azikapemphera kwa Mulungu. Ndi mmenetu ilili ziko lathu. China chilichonse chalowa libolonje usayembekezereko zabwino, kunena kuti amene zilili munde kuti china chilichonse chiyenda mu ndondomeko ache. Kunoko ku Malawi kuno china chilichonse chinasokonekera, ulamuliro utabwera china chilichonse chinasokonekera. Ino tangoona ni zimene zachitika ku MRA. Timuthokoze John Bizwig amene waseva mokwanira kwaseva Malawi with integrity. Pano wasiya udindo. Tinkayembekezera kunena kuti mmene John Bizwig akuchoka ndiye kuti pampando pamene papakhala deputy waje, chifukwa kwina kulikonse in the world kumakhala bwana ndi osatira. Chimozimozinso upresident kuliso president ndi vice yaje. Kuchimozimozinso lo ku sukulu ya uphunzisi yomweyi kumakhala headmaster ndi deputy. Kuti headmaster yakachoka deputy akhale headmaster.
koma osakhala kuno ku Malawi. Tathamangani mukaone zimene zachitika kuja kumachedwa ku MRA. Deputy amene anayenera kuti akhale pa mpando wamkulu wa commission, akhale commissioner, lerotu atenga munthu wina wapambuyo ndi amuuza deputy uja kuti iwe uzimphunzitsa uyu. Ndimene ili litonse ensembo vitatu zonse zosokonekera. Olo masiku ano kuti munthu akanyamuka munthu kupita ku treasury kapena kupita kuboma kuti akafunse pension yache, akumamfunsa kuti iwe zina lako ndani, lemba madandaulo ako tikuthandize. Ndiye akumanena kuti lemba dandaulo wanga ndi mwana wa sukulu, akumbweza. Ndi akubomako akumalemba kalata kumutapisa malipiro ache pang'ono, koma malipiro kapena pension ikumakhala fees ya mwana, imene imachedwa kuti Tonse Alliance Ensemble Theatre azijene kondi. Kufuruza kwa Apon Kalindo amene ali president wa Malawi First lero pa 21 August 2024.